warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn tuan muliakan ayah. Jadi na sedikit pertanyaan daripada lôn tuan. Jadi uroe nyoe ayah, dalam Sirul Mubtadin kepada seluruh jamaah yang udép geuhadiahkan yaitu pahala Qul Huwallahu Ahad kepada jamaah yang ka geuwoe bak Allah. Yang peureulée lôn tuan tanyong yang bahwa ayah jelaskan yaitu faedah-faedah Qul Huwallahu Ahad tersebut yang didapati oleh si mayit. Sekian daripada lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Faedah baca Qulhu. Pertama ilée nyoe baca Qulhu fadilah jih le that. Le dalam kitab-kitab, juga termasuk semacam kitab Khazinatul Asrar, silakan baca fadilah baca Qulhu. Keu ureuëng nyang baca. Keu ureuëng nyang meuninggai. Nyan juga le fadilah-fadilah jih. Cuman fadilah nyang utama ilée phon lagée nyang tateupeue, sidroe ureuëng jak bak kubu geubaca Qulhu lhée goe, geucok ôn kayée geupeuduek. Seulama ôn kayée nyan hana gohlom tuoh, nyan seulama nyan hana neuazeueb. Seunang ureuëng lam kubu, hanya cuma lhée goe. Cuman meunyoe 10.000 goe, nyan jeuet keu tuboh dari api neuraka. Tuboh droe teubus dari apui neuraka. Cuman, apa? Nyan soe nyang neuteukeudi lé Allah nyang teurimong. Nyang syarat jih Allah neukabul hadiah pahala geutanyoe, maka beuruntunglah ureuëng nyang tahadiah pahala. Malah dalam hadis Sahih Bukhari, meunyoe 100.000 goe Qulhu tabaca, pertama untuk ureuëng nyang baca, juga nyan kadang-kadang trok bak dosa rayeuk, neupeumeu'ah lé Allah keu ureuëng nyang ka meuninggai. Nyang ka meuninggai, tapi meunyoe gohlom meuninggai, nyan wajéb tobat nasuha. Meunan cit tahadiah pahala trok 100.000. 100.000 kan 10, 100.000. Nyan punya harapan sampai terbayar dosa-dosa yang besar keu ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan adalah peluang dan rahmat Allah. Cuma meunyoe 100.000 ka hék dosa. Ci baca lé 10.000, bicikang di lidah kita baca 10.000. Supaya tapiôh-piôh, ya, leubuak han muroh, bilé uroe. Ha. Meunyoe bèk tapiôh-piôh tabaca, dah habéh-habéh. Cuma uroe nyoe deungon geutanyoe na lam jamaah sirumoh tadi, deungon ramé-ramé ureuëng, leubeh 10.000 trok kan? Nyang uroe nyoe kan anggota jamaah sirumoh tadi ngon 150.000. Man, nyoe sigoe sapoe tem baca mantong ngon 150.000 ni. Meunyoe 10 goe, 1,5 juta kan? Tabaca keudroe tu 1,5 juta. Ha, kita beramai-ramai. Ha, tabantu-bantu ramai-ramai watèe nyang han ék sidroe, watèe tameramai-ramai ka ék kan? Ha, maka lagèe nyoe teuma tanyoe meunoe. Bèk tapreh gob, gob tabaca, tabaca keudroe. Meunyoe that tanyoe han tatem baca keudroe, gob pih han tem baca keudroe. Ha. Jadi, hina watèe beuet nyan beuna baca keu ureuëng laén. Nyang bèk meunoe jinoe susah teuh, dengki keu ureuëng laén. Oh, teunang that geuh nyan tamong syeuruga. Ya that geuh teunang gob. Padahai na, bak tapeuteunang gob inan teunang droe. Bak tameudoa keu gob beutamong lam syeuruga, nyan akan neubalah lé Allah keu geutanyoe tamong lam syeuruga. Maka seulama udép lam donya nyoe meudoa keu gob. Dan hana pat laba laén lé. Watèe meunyoe tuboh dari apui neuraka, seulamat dari neuraka, nyan Nyoe bahagia nyang paleng besar. Nyoe laba nyang paleng besar. Hana laén keuseunangan paleng besar seulaén bebas dari neuraka. Nyang keudua, tamong syurga. Ubit that pangkai nyang hana ubit buet. Beutôi-beutôi rahmat Allah keu geutanyoe deungon neupeubeureukat baca Qulhu. Cuma meunyoe fadilah droe Qulhu nyan jai that laén-laén. Cuma dah hana tateupeue baca ka ju meurumpok keudroe. Ha, fadilah nyang taeu lam kitab, fadilah ureuëng baca Qulhu, kon cuma nyan mantong keubeureukataan-keubeureukataan jih. Walaupun hana tateupeue, apabila atra nyan tanyoe tabaca neuteurimong lé Allah, akan neubi lé Allah keubeureukataan-keubeureukataan dan fadilah-fadilah, fadilah dari Qulhu.